Naša, Dačo! Idem, povuci malo. Bule, kreni uz liniju! Simke! Nosi, Jane! Bravo, Jane! Ide! Dušane! Ostani!
Kitiću, tu. Okreni se! Tako, Suzi, tako, Simke! Sad sveći. Ne, Dačo, imaš leđa. Simke, ne mislim da kači duplike. Dačo, gdje ćeš? Je li otišao Slatković? Davide! Gdje se minuta? Izvadi! Šutni se! Bravo! Davide! Bule! Lopta! Bliže! Ajde, Simke! Bule! Pobjegaj, Dačo! Bliže! Šuta! Uteko je svjesna! Snimam! Baš će izvjesna! Imaš? Da. Okej. Snimam, viš da mi kupa. Jane, ne, ti desna ruka, Simić! Ne, Bule! Kita, ostani! Bule! Gdje Kitiću skoro? Kitiću, ide skor! Ostane Bule i Slatković! Povratak brže! Kita tu! Janko 19, Janko! Bule! Simke! Bule! Malo nazad! Ako kad krene lopta i vi krećete. Izvlači mnogo, ne, Andrija! Kita, volim bila, Kita! Simke! Gledaj desna ruka! Ti, Simke, bišta! Bliže, Bule! Auti me!
Pomaknete se uđe. Ule! Sad, više, više. Dobro, Ule! Dođi mu kasnije, dođi! Ti gali tu. Uči tu, tu! Nacho! Nacho! Davide! Di persino tu! Davide! Kad ode Slavković, ti ostaj! Bule! Kad krene lopta, ideš odmah na golmana! Simke na golmana, Simke! Simke! Onda je! Uki! Igi dalje! Bule! Ne, Jano, ne ti, Jano, ne ti. Janko, ne, Janko! Evo, Bule! Bravo, Simke! Čekaj, Bule, čekaj, godina! Simke, golma si! Simke! Golma si! Bule, sad, kazi! Idi, Nacho! Vidiš ga! Vidiš ti, Načka! Stop! Evo, kreni se samo! Ne ispada, Bule! Šuti ga, Simke, bre! Još pisa! Ne, Dačo, bliže! Bliže! Nosi ga, evo, uredi ga. Ej! Konep, Daniš! Bez srce! Bez srce, Konep! Bravo! Uči! Bravo, bravo, uči! Ule! Idi dalje!
Јанко! Јанко, излези! Крста! И то буксираш! Ајде, Милијано, лако! Прва, Вуле! Ајде, само идва! Море да не камина! Кажи, Вуле! Ајде, вземајте го! Никак! Офсайд се сипре, Вуле, офсайд! Чакај! Стани! Лајо, позиција! Бежа позиција! Симке, бежи за Вулета, Симке! Симке, бежи за Вулета! Крени, Симке! Изпати! Чистиш! Сам! Ovo naša! Bravo! Ide, tu! Diži, Darko! Blok! Bliže lopti! Сам, менјај! Симке! Golman! Golman! Ovdje! Golman, sudija! Uze ti Simke, bre! Glava, Vule! Sam! Leže ima sam! Nema, ili platni, nema vidite šta. Djeci na primjer, ne govorimo sada. Ne govorimo sada. Djeca, ne govorimo sada. Malču, stiri, ne govorimo. Bravo, Jane, doktore! Gazi ga, Vule, gazi ga! Druga! Деца не говорят на съдя, мълчат. Това е моя момче. Няма значение. Значи ти не говорите, ти не причаш. Судия! Ти не причаш. Свои деца. Деца говорят. Ти гледаш свои деца, разумеш?
А? Кој е господин? Значи само питаш со својом Кој е децом. господин? Са мном не причаш. Аз не говоря на децата, аз говоря на вас. Аз говорам са моја деца. Не, Разбрав? одаtle другу страну, где неću ovde stoji, neću digam. Аз Odavde сум drugu разбрав stranu. моја деца. Ne može. Konstantno mi priča ovde. Delegat, Ја причам с мојим децом. Ја причам с мојим децом. ajde, s one strane. Ajde s one strane. Ajde tamo. Ajde bre tamo. Dolazi tamo bre. Коса, иде делегат. Аз съм си къщи, като дойда в Сърбия, тогава ще го A mogu i ovde mogu. I ovde mogu. I ovde mogu. I ovo je moje. I ovde mogu i ja isto. Ajde boje, skloni se. Прекини више. Ajde, hoću da ga skloniš rad, neću ti ga. Deco, dođite ovde. Dođite ovde. Dođite ovde, svi. Neću ti ga. Ne, hoću odmah ga skloniš. bre. Hoću odmah ga skloniš. Гази. Не испадамо, синке. Не, синке, не. Delegat, neću ovde da stojim. Ko je on? Ја причам со мојим децом. Он биче моја деца не причају со судијом. Нема што он ту да прича. Hoću da se sramim. Okej. Видимо, напуштам центru, лако да. Jedan na jedan, ule! Zašto stalno na slabiju nogu? Mirno! Izbaci loptu! Nema problema. Ne, nema problema. Nema nikakvog problema. Знам, че ти говориш на твоя тях. Разумеш ти си. Аз мислех, че ти говориш на работите. Не знам. Стига. Ти си гледате мача, той си гледа много хара. Имам свой отбор, ја не причам своим. Аз мислих, че ти на моя тях. Няма проблема никакъв. Не, все окей, може стани гледай, не причам нищо с него. Не, все окей, швалам нищо. Ne, delegat, samo ja sam... Ме изпати, Ja моле! sam došao... Ajde, моле! Došao do tu negdje utakmicu, takav je komentar, tu možeš da radiš u Srbiji, došao si ovdje da ne... Šta bi? Gospodin. Ekipa vodi sigurno! Mule ti! Ajde, želim! Ova sam, blizu smo gore! Ova i ova, blizu smo, teško prolazi ta! Ajde dalje, bravo, ti! Miro! Sam, menjaj, šire, mule! Probaj, Ti! Uti, unose! Izoravim! Sad.
Ajde, Simke! Ne, Andrija, nemoj! No, evo je Mule! Sad, Simke!